Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d inebgawen. Inebgawen-nneɣ s wazal-nsen. Inebgi-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-is, Mass Ɛerban Meḥmud. Yusa-yaɣ-d si taddart n Ccerfa, d amedyaz, d aḥeddad n wawal. Azul fell-ak a Mass. Azul a Massa, azul a wigi d-yettfilmin. Tanemmirt, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nni-inu ass-agi, terziḍ-d ɣur-neɣ. Ass-a ferḥeɣ d ameqqran i d-nusa ɣur-wen, ncallah ad tesɛeddim tadwilt igerrzen yid-neɣ. Ncallah. Ad t-id-nebdu yiwet yiwet a Mass Ɛerban Meḥmud. Anwa aseggas i ilul Mass Ɛerban Meḥmud i widak ur t-nessin ara? Ilul le 30 août, 30 août 1962. Allah ibarek. 1962 di taddart n Ccerfa. Akka. Melmi tebdiḍ a Mass tamedyazt neɣ isefra, tfaqeḍ s yiman-ik d akken tessefraḍ? Bdiɣ d ameẓyan mliḥ, bdiɣ lemdeɣ, ḥeffḍeɣ isefra n wiyaḍ, Sliman Ɛezzam, deg lweqt-nni, Tmangellat akk, yeɛni, imeqqranen. Imeqqranen-nni. Alors, ɣileɣ medden akk imaren am nekk. Ɣileɣ ad slen i taɣect-ik ad tt-ḥefḍen. Tiziɣen wiyaḍ mačči akken, ilaq ad ttarun qbel, ka sleɣ iberdan, fat iberdan, ad tt-ḥefḍeɣ. Ad tekcem allaɣ-iw. Ad tekcem allaɣ-iw. Alors, commenciɣ la comédie deg uxxam. Nekk, gma, d tameṭṭut-is ma sɛan akka cwiṭ n wugur akkagi. Alors, ad xedmeɣ-asen-d un scénario gar-asen s isefra. Ufiɣ belli yettɛǧab-asen wanect-nni, uɣal d iman-nni bdiɣ. Cwiṭ, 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 cwiṭ bdiɣ. Almi wwḍeɣ akka waḥed l'âge 25 ans, xedmeɣ iman lḥaǧa, yeɛni, tban-d akka. Tban-d akka, sérieux, ma kan neqqar timetti. D ayen i xedmeɣ mliḥ f tmetti, ddunit. Ayen i yettidir. Ayen iḥuzan imdanen. Iḥuzan imdanen, yettidir. Ama d ayen i walaɣ, ama deg lǧiran, ama deg taddart-nneɣ, ama deg tudrin nniḍen, mi walaɣ lḥaǧa, ttḥussuɣ-as, ttḥulfuɣ-as, alors ad xedmeɣ fell-as. Tanemmirt. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ mačči d ayen tettḥulfuḍ kan keččini, d ayen ttḥulfun akk. Mačči d ayen ttḥulfuɣ kan nekk, dayma ad m-fkeɣ amedya. Yiwen wass, nniɣ-am i tmeṭṭut, tekcem-d s axxam-nneɣ, testeqsa-tt yemma tura, ad tt-yerḥem Rebbi, tenna-yas: "Ma tettruḥuḍ s axxam-nwen, ma trezzfeḍ?" Tenna-yas: "Nniɣ-am ur rezzfeɣ ara, asmi yella baba d yemma rezzfeɣ, ma d tura, mačči d baba d yemma i yellan, d tilawin n watmaten, cwiya ibeddel uxxam." Alors, ɛeddaɣ-d akkagi, ḥusseɣ-as, ḥulfaɣ-as, ma akken tɣaḍ-iyi, baba deg yiḍ-nni xedmeɣ-as-d yiwen usefru i nettat. Tecfiḍ-as akka tura? Cfiɣ-as. Alors, tenna-yas tmeṭṭut-agi, rriɣ-d iman-iw deg umkan-is, tenna-yas: "Asmi akken tella yemma, tettmagar-iyi-d ɣer tewwurt. Tqubel-iyi-d s teḍsa, teǧǧa ccɣel-is tettut. Ma d tura d tameṭṭut n gma, mi yi-d-twala tnexxez terbut, ur d iyi-tefki lqima, ur d iyi-d-teɛriḍ ɣer lqut." Tenna-yas: "Acḥal ḥemmleɣ axxam-nneɣ asmi akken llan lwaldin. Yemma d baba ad ten-ẓreɣ, acḥal ferḥen mi yi-d-walin, ma d tura ttwaɛezleɣ, fell-i iruḥ kra din, dayen ma ɛac ad rezfeɣ imi d lweqt i yugin. Acḥal ḥemmleɣ tirezzaf, asmi akken tella yemma, ma yeččur wul-iw d zzɛaf, nettat i d ddwa n lmeḥna. Ɣer ɣur-i teggar-d isuraf, teqqar-iyi-d lɛeslama, ul-is fell-i la yetteffaf, acḥal yeččur d lḥenna. Axxam ifreḥ yes-i, ldint irkel teggura, ttbeddilen imensi, ttemlilin-d irkel merra. Ma d tura tafat texsi, tirezzaf-iw am zziyara, la nembat la tanusi, siwa ur terra tmara." Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-ik, icerrew-d uksum-iw d asefru s wazal-is. Teɣzi n leɛmer n lwaldin ad qqimen nutni d tigejdit n uxxam, mi ara ruḥen dayen texsi tafat n uxxam, ad d-yehdu Rebbi taxelqit-is, i wakken ad tezdi twacult d watmaten. Akka, akka i xeddmeɣ nekk. Ṣafi, mi tḥulfeḍ akka s yiwen, ad txedmeḍ, mačči yeɛni nekk, balak iḥuz-iyi ula nekkini, iḥuz-iyi, walakin xeddmeɣ-d ɣef wayen i ttwaliɣ, xeddmeɣ-d. Tanemmirt. Ad d-nuɣal daɣen s aḥric nniḍen akka txeddmeḍ akk ɣef ddunit. Ay d-ra tesɛiḍ akka asefru nniḍen am akka ɣef tyemmat, neɣ ɣef ubabat, neɣ ɣef tegmat, ɣef dderya, ɣef lḥif, ɣef laẓ, ɣef... Ɣef tyemmat, yella xedmeɣ ɣef tyemmat, tajmilt i yemmat yemmuten. Teɣzi n leɛmer i tidak yellan. Tigad yeddren, ncallah, teɣzi n leɛmer. Ncallah. Ma d tigad yemmuten, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Ncallah, ya Rebbi. Yella deg usefru. Ɣur-k ihi awal s usefru-agi ɣef tyemmat. Wagi qqareɣ-as d yemma i d lwens-iw, d tafat deg wallen-iw, yettru ur tt-nesɛi meskin. Mi telliḍ yezha lxaṭer-iw, ttgerrizeɣ ccɣel-iw, ttawiɣ leɛnaya-m d amɛin, ass-a tɣabeḍ gar wallen-iw, yenquqel lebɣi-w, rẓen ifadden-iw ɣlin. Yemma taɛzizt n tasa, deg-m nettɛassa, nesra ad d-iban wudem-im. Kemm i sɛiɣ d lemwansa, ul-inu yeḍsa, mi telliḍ kkseɣ ttxamim, mi tɣabeḍ fell-i ass-a, tefrawes tasa, ur ttafeɣ lemtel-im. Kerheɣ ad kecmeɣ s axxam, ttafeɣ-t-id d ṭṭlam, yugi ad yezhu lxaṭer-iw. Ɣef wul-iw yers-d leɣmam, a yemma fell-am i texreb ddunit-iw, teggra-d ɣur-i tteswira, yak ḥerzeɣ-tt s ttmam akken ad tili d tarfiqt-iw. Yiwen wass lewhi n ṭhur, yennuɣna-d wul-iw meɛdur, yemmekta-d yemma-s taɛzizt. Kker ay aḍar ad nẓur, ɣas deg uẓekka teqqur, ad qqimeɣ s idis-is, nefl-d yiẓri-w am lebḥur, s imeṭṭi yeččur, ddunit ur s-ufiɣ ixef-is. Rebbi afus-is meqqer, lmut fell-aɣ ulaqrar, mkul wa t-id-yas wass-is. Beṭṭu n tyemmat yewɛer, yettaǧǧa-d deg wul ssṭer d lɣamam gar wallen i bab-is. Ay akal ay aɣebbar, ttxil-k qqel d lenwar, ɣef yemma ers-d ɣef wudem-is. Ɛzizet fell-i am leɛmer, ɣas akka leɛmer-iw meqqer, tasa-w mazal tettefriwis. Ḥareb fell-as ay akal, ttxil-k a lekfen amellal i win i d-yezzin idis-is. Mi d-yuza Ɛezrayen ad tt-isel, tissehbet fell-as timsal, tebdut-tt-id ɣef ddin-is. Aṭas i texdem lecɣal, ɣas akken iṣɛeb lḥal, tqubel anebdu d wegris. Muḥal yuli-tt-id wawal, ɣas ma tehlek ad teẓẓal, lebda ṣṣber d aɛwin-is. Tanemmirt, ad ak-yeɛfu Rebbi, ncallah. Talwit i yixef n tyemmatin irkelli yemmuten. Yiwen rniɣ-as akkagi, xemmeɣ-as-d lkadr i temɣart n gma, la photo, nura-t-id. Turiḍ-t-id ukessar. Nura-t-id, qqareɣ-as, acḥal ɛzizeḍ a yemma, buddeɣ-am ṛṛeḥma, lexyal-im yugi ad yekkes. Nnumeɣ-k ar ɣur-i ar tama, idis-iw yeḥma, ass-agi semmeḍ yegres, ul i yi-d-yexdem gma, ɣas tella weltma, amkan-im kemmi weḥd-s. Akka, ad ak-yeɛfu Rebbi, tayemmat, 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 d lsas n uxxam, d tigejdit, ma truḥ yemma-k, iruḥ uxxam, meɛna d tagi. Wagi, dinna xedmeɣ uqbel ad temmet yemma. Parce que, am akken neqqar akkagi, ttḥussuɣ i wiyaḍ. Ɛemmi, ttwaḥsab am akken d yemma. Tella ass-agi? Temmut, d titi tamezwarut. Alors, ɛemmi ameqqran. Alors, trebba-yaɣ-d, nekk ɣur-i d tiyemmatin aṭas, yeɛni, nesɛa. Alors, xemmeɣ-t uqbel. D acu kan imi yemma rniɣ-as akka kra. Yettma tḥulfeḍ-as daɣen akter. Ḥulfeɣ-as akter. D tidet akka. Talwit akk i yixef n tyemmatin yemmuten, teɣzi n tudert i tyemmatin yeddren. Ḥadret tiyemmatin-nwen, imi tayemmat d tigejdit, mi ara teẓẓel di tmeqbert, dayen beddlen wussan fell-ak. Qqaren lemtel, lwaldin am lexrif. Tedda ur ttdumun ara, lɛebd yettprofiti au maximum deg lwaldin. Parce que ad ixdem akka ad ɛeddin. Ad teqqareḍ akk ulac-iten. Tanemmirt. Yenna-yas Farid Ferragi, baba-k yiwen, yemma-k nniḍen ur d-tettlal. Voilà, ur d-tettlal ara tyemmat nniḍen, d yiwet kan, ula d lǧennet ddaw n iḍarren n tyemmatin. Tanemmirt-ik a Mass. Ay Adraka, tesɛiḍ asefru nniḍen am akka ɣef tegmat, neɣ lḥif, ababat, neɣ am akka ẓriɣ belli d agerruj, Allah ibarek, tesɛiḍ aṭas n yisefra, acu llan, llan isefra, yella, nɛam, am akken d-nniɣ, ɣef wayen i nettidir, akkagi i nettidir. Iḥuza tagmat, iḥuza kullec. Alors, yiwen, tafeḍ sin ad nnaɣen balak d lḥaǧa n rien du tout. Lḥaǧa ur yemɛin ara, ttnaɣen yemdanen. Tardast seg wakal, neɣ d ayen, nekkni, am akken neqqar, ass-agi nella, azekka wissen, ddunit d aɛeddi, mačči d aɛeddi. Voilà, qqareɣ-as yiwen, ɣas neẓra kullec d lfani, ddɣel yettnerni deg wulawen yeṭṭef amkan. Nettu ad d-yaweḍ wass-nni i ara yeqqar yimi, ula i d-xedmen imelyan, ad k-weṣṣiɣ a flan d flani, ṭṭixer i ccḥani, teǧǧeḍ amkan-ik d azedgan. Ula i d-xedmen tardast, ma tennuɣeḍ fell-as, ula i d-xedmen yedrimen. Amek ara tiliḍ labas, fell-ak ad yali wass, lǧiran-ik ma yella ččḥen. Tettuḍ ad d-yaweḍ wass, ayen i tettnaɣeḍ fell-as ad d-yeqqim i wid nniḍen. Lɣerba mačči d ssfer, mačči d azgar n lebḥer, mačči d anadi n tmura. Lɣerba zdat wemnar gar weqcic akked wemɣar, ma yella ur d-fhimen ara. Ɣas tbeɛdeḍ idul umecwar, tufiḍ lebɣi aqeṣṣer, tinna mačči d lɣerba. Lɣerba deg taddart-ik, gar leḥbab d watmaten-ik, gar awal ma yeɛwej lexṣem. Ɣas akken mellul wul-ik, ur k-qallen ma yecḍen yiles-ik, ad k-d-snulfun-d lhemm, ur tt-ssebganen zdat-sen tamusni-k, ma trebḥeḍ ad ilin s idis-ik, ma teɣliḍ ad zzin udem. Qqareɣ-as aɣyul bab-is ma yekkat-it. S ttɛebga iḥres-it, d axeddam am yiḍ am wass. D axeddam ṣṣbeḥ tameddit, ur yesɛi tiɣimit, trekked trusu lɛeql-is. Lakin ma yeṛwa diri-t, iḥemmel tamḥeqranit, yettzeɣziɣ mi ara yili labas. Ma yezzi-d gma-s ɣur-s ikerrec-it, ur s-ittserriḥ alamma iɣḍel-it, iferreḥ mi ara yili ddaw-as. Ur yettmuqul ara s aɛawdiw ma yif-it, lqedd-is yezdi, tamuɣli-ines ḥaca gma-s. Ad ak-yeɛfu Rebbi, d awalen s wazal-nsen. I usmekti kan, bɣiɣ ad k-iniɣ argaz-iw iḥemmel ad k-isel, mkul lmeɣreb ad k-id-iceɛɛel, ad k-iniɣ atna d isefra s wazal-nsen. Wellah aṭas i d-ittceggiɛen, ḥekkun-iyi-d, iɣeblan-nsen deg Tizi Wezzu, Bgayet, yal amkan Facebook. Xdem-iyi-d asefru f ccɣel-agi, xdem-iyi-d wagi. Nniɣ-as ma zemreɣ, ma yusa-d, ur d-qqareɣ ara ala. Xedmeɣ yeɛni bac ad ḥazeɣ akk imdanen. Imdanen. Mačči d ayen yeɛnan kan akk imdanen, wah Rebbi, yal yiwen akken qqaren akken, ad s-d-tkemzeḍ deg yebɣa. Parce que tikwal deg gar tuyat ur tettwaliḍ ara. Alors, ilaq ad d-yekmez yiwen. Yiwen, voilà, kan beqqu, win yemmut, yemmut yemma-s ad nexdem, f ugujil nxeddem-d, f ddunit. Alors, ẓriɣ à peu près acu i ḥemmlen medden. Medden. Ẓriɣ. Ad neqqim kan di tneqqiṭ-agi, ay adra, turiḍ akk isefra-ik tḥerzeḍ-ten, neɣ ar tura mazal ur ttwalin ara? Uriɣ-ten ɣur-i nekkini, uran, mais d'ailleurs, win i d-teqqareḍ akka ihḍer-d Saɛid Gassi, nniɣ-as, yenna-k tura ḥebsen le moment-agi, Covid-agi. Alors, ad démarren balak ad uɣalen ussan-agi, justement, ad ruḥeɣ ar dinna bac akken ad d-ssufɣeɣ ula nekkini le livret. Yiwen neɣ sin, umbeɛd anfar. Ncallah, axaṭer d isefra s wazal-nsen, d leḥram ad ruḥen kan akka. Ilaq ara ad ruḥen. Ilaq ad ten-yejmeɛ yiwen d agerruj n tmussni. D acu-t usefru nniḍen i ɣ-d-theggaḍ i wass-agi? Asefru nniḍen yesɛa kan cwiṭ n tsertit, mais akken k-yeɛǧeb ad tfehmeḍ. Voilà, ad tfehmeḍ. Qqar-as, aman i yetteddun uzzlen, ttɛeddin rennun-d ijdiden, wanna qqaren-as asif. Aman i yettɛeddin uzzlen, rennun ttɛeddin rennun-d ijdiden, wanna qqaren-as asif. Ma yella d aman irejnen, deg yiwen umkan qqimen ḥebsen, rriḥa n diri ad d-tesnefnif. Ar deffir ad d-uɣalen, ma ur ufin ara s ara ffɣen, ad ak-d-uɣalen d aɣilif. Sɛan lqima waman, d isemmaḍen neɣ wid yeḥman deg ccetwa neɣ d anebdu. Wid yeqqimen deg yiwen umkan, nernan ɛebban d ilefḍan, deg-sen ad d-lal yir ddeɛwessu. Ttawin-d lemṭerra i umdan, ad yehlek ula d lḥiwan deg-sen mi ara isew. Nniɣ-as, uma yegma terka tuɣmest, tehlek ilaq ad d-tekkes, tettawi-d lǧetta, lǧetta ad d-tawi lemṭerra. Deg wama gma tehlek tuɣmest, terka ilaq ad d-tekkes, lǧetta ad d-tawi lemṭerra. Ad yeɣli yiḍ ad d-tekkes. Ad yeɣli yiḍ ad d-tekkes, ad k-tesɛiwez, alma d yali wass ad k-tesɛiwez, ad k-teǧǧ deg nndama. Ad k-tettɛiwed lxir-ines, s ddheb, s lfeṭṭa ad tles, lhemm-is ad iruḥ yefra. Nniɣ-as llan rebɛa lefṣul deg useggas, yal lefṣel yesɛa lqima-s, 3 cchur kan ad iruḥ. Llan rebɛa lefṣul deg useggas, yal lefṣel yesɛa lqima-s, 3 cchur kan ad iruḥ. Tafsut nettɛuzzu-tt aṭas, deg-s i ǧeǧǧugent tmeɣra-s, rriḥa lɛali ad tettfuḥ. Lakin ma tɛedda tilas, tesɛedda ayen ur tettalas, deg-s ad idub ṛṛuḥ. Ma yella lḥaǧa teqqim d tinna kan, d tinna kan, d tinna kan, d lmir-nni kan chaque fois, alors bezzaf, beddel wayeḍ, alkul ay d-ttawin lmecwi yal ass, izimer lmecwi, kul ass, kul ass, alors ilaq ubeddel. Ilaq ubeddel. Tagi, d-nniɣ, summaɣ-t akka cwiya, axaṭer ur nebɣi ara ad nekcef akteṛ. Tanemmirt. Am akka, yelha ciṭuḥ n ubeddel, ur ẓriɣ anda yella leṣlaḥ. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ akka asefru nniḍen, neɣ imi atan lehdur yid-k am tamemt akken qqaren. Nniɣ-as Rebbi, llan f ddunit. Awi-yaɣ-d ziɣ yiwen akka f ddunit, neɣ? Ddunit wagi xedmeɣ-t, yedda mliḥ deg Facebook, qqareɣ-as, ddunit, meyyzeɣ ddunit tlata iberdan deg leɛmer-iw. Ddunit, ccɣel n 3 eyyam n Ayt Mengellat. Voilà, xaṭer ulac wis rebɛa. Ulac. Yezmer ad yili wis rebɛa. 3 eyyam kan, 3 eyyam, tlata iberdan. Alors, yal ameyyez différent ɣef wayeḍ, yemxalaf wayeḍ. Yemgarad. Alors, asmi i meẓẓiyeɣ, c'est normal, mi ara meẓẓiy yiwen yesɛa 15 ans, 12 ans, 12 n sna deg leɛmer-is, llan lwaldin yettkel. Nniɣ-as nudaɣ, meyyzeɣ ddunit, ufiɣ-tt d lɛeb akked unecreḥ. Kulci deg-s lɛali-t, tmudd akk i medden rrbeḥ. Yal yiwen lebɣi-s yewweḍ-it, fiḥel leɛtab d unaḍeḥ, ferḥen medden ḥninit, kul wa deg uxxam-is yefreḥ. Fell-i mi ɛeddan leɛwam, ɛawdeɣ ameyyez i ddunit. Ufiɣ-tt ziɣen tesɛa ṭṭlam, tesɛa ccer, tesɛa tamuḥeqranit. Acḥal n win yeffɣen deg uxxam, ur d-yuɣal ɣur-s tameddit, acḥal n win ixeddmen leḥram, ar medden yettban-d lɛali-t. Nniɣ-as mi meqqreɣ ɛawdeɣ ameyyez, ameyyez-iw aneggaru, yeqḍeɛ layas wul-iw yellez, ziɣen kullec deg-s d aɣurru. Amcum ad terfed ad tessiɛzez, ad terr netta i d amezwaru. Lefḥel di teɣmert yerreẓ, gar lehmum ad as-tebru. Nniɣ-as tura ddunit imi kem-ssneɣ, yers lmux-iw, yertaḥ lbal. Dayen ma ɛac akken amneɣ, ur zeɛfeɣ, ur d iyi-yettɣaḍ lḥal. Siwa ayen yelhan ara xedmeɣ, ad tebɛeɣ siwa leḥlal, ayen n diri fell-as ad beɛdeɣ, ur iyi-yessexṣar ddheb akked lmal. Anɛam, ih, ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-ik. d isefra s wazal-nsen. I usmekti kan, yella-d yid-neɣ Mass Ɛerban Meḥmud, yusa-yaɣ-d si taddart n Ccerfa. Imi qrib d yennayer, a Mass, ma tebɣiḍ ad tesrebḥeḍ akka aseggas ajdid neɣ amaynut i widak i ɣ-d-yettwalin tura. Ad sen-iniɣ akk i wigad i d-isellen i Leqbayel s umata neɣ akk i Lezzayer, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah d aseggas ara yekksen aṭṭan-agi, ara yekksen lehlak-agi, d win ara ɣ-d-yawin lehna, d talwit, d ṣṣeḥḥa, akked d wayen lɛali i tmurt-nneɣ, akk iɣriben, ncallah ad d-uɣalen bxir, axaṭer ula nutni daɣen xaqen aṭas, deg d-uɣalen ara ulac lbur. Alors, ad sen-iniɣ akk aseggas ameggaz, ncallah d aseggas n lehna d ṣṣeḥḥa, d tezmert akk, ncallah, am akken ajmaɛ akk merra, ncallah. Ncallah. Yella ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ azul neɣ? Sɛeddiɣ akk azul, ulac yiwen exceptionnel, azul akk i wigad i ɣ-d-isellen, wigad i ɣ-iḥemmlen, nḥemmel-iten, sen-iniɣ akk azul fell-awen akk merra. Tanemmirt. Nekkini ad sɛeddiɣ azul syagi yelli-k Ɛerban Lidya, ad s-iniɣ azul d aḥmayan syagi, ssarameɣ-as afud igerrzen ula i nettat deg leqdic-ines. Tanemmirt aṭas aṭas imi d-terziḍ ɣur-neɣ s lferḥ. D agerruj i yellan deg uqerruy-ik, ncallah ad d-yeffeɣ ɣer tafat aseggas-a ad yettwaru i wakken ur t-yettali wara uɣebbar, i wakken ad s-slen, wa t-gezzun neɣ ad t-fehmen yimdanen. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim, tabunnim ɣer Tmaziɣt Musawi. Tanemmirt-nwen s umata. Tanemmirt-ik ayen i txeddmeḍ leqdic-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa aṭas aṭas. Ṣaḥit aṭas aṭas. Tanemmirt-nwen s umata.